Өтін құрғыстар Малдумаров. Тұр айттыңар, Конституцияны бекем ұрмашығыз керек деп. Конституцияның бірінші бетінде жазылып тұрады. Ата-бабамыздың нарқын, салтын сақтап, Айкөл манастың осияттарына таянып дейді. Бізде мен ата-бабаларымыздың нарқы менен салтында құмар ойыны бар өлі. Ата-бабаларымыз құмардан пайда тапқыла деп айтты өлі. Құмардың түйі чыр деп айтып келеді қырғыз ілгертен бастап. Құмардың түйі чыр деп. Мына біздің ата-бабаларымыздың нарқы салты ұшындай болған. Ақылбек мырза қайра-қайра айтып отырсыз, Таиландта, Филиппинде балансында 400 миллионнан пайда табады екен деп. Ошол пайда табатқан мемлекеттерді жаратқан тарапынан жазалап, миллиардтаған долларға шығашаға келтіріп отырады. Су басып отырады. Жер титіреп жоқ қылып отырады барын. Ошондой болған арамдық бар жерде ешқашан береке болбайды. Алардың тапқан ақшасын есептебеңіз. Алардың жаратылыштан тартқан шығашасын есептеп көріңіз. 320 миллион ковид қалдық деп отасыңар. Ал ковид қалғаныңарды қырғыз елінің көрген жоқ. Қошта тұрған Өзбекстан 10 миллион доллар алды дағы, ЭВЛ шығара тұрған завод шығарып қойды, аны 20-40 кесе ақтады бір жылдың ішінде. Сілердің алған ақшаңардың дайын өзіңірді білбейсіңар. Сіз айтып отасыз, азырделі казин ойны отады, демек сілер алсызсыңар. Сілерде мұйзам іштебейді. Қырғызстанда казин оғырғысат жоқ. Ушул өкмөт башчымын деп отурган киши айтып атат, казино ансыз деле ойноп атат дейт. Тыйбайсыңар ойноп атса. Экинчиден ар бир кесилишкен көчөлөрдү караңыз. МЭФ, баланчы, гидрант, мидрант деп жазган рекламалардын наркотиктер ачыктан ачык сатылып атат. Муну карабайсыңарбы? Айтасыз, бир да кыргыз кирбейт ал жерге деп. Бир да диплом сатылбайт деп турат Кыргызстан. Ата бабалар Кыргызстан өлкөсү болуп калса, ошону каректей сактагыла деген да. Анан ошо Кыргызстандын ичинде жашап аткан кыргыздын жарандарын коргулбай, өлөк жакка тентитпей, колуңардан келсе Кыргызстанда жакшынакай кылып жашаткыла деген. Ошон үчүн экономиканы оңдойбуз деп жанталашып иштеп атабыз. Мен да сизде 10 жыл ушул жерде парламентте отурдум. Мен кетип баратканда 280 миллиард сомду бекитип туруп кеткенбиз. Мына май айы өткөн жылы ушул жылдын ичинде мына 120 миллиард сом кошуп, быйыл 403 миллиард деп атабыз. Жакында буюрса сентябрда алып келебиз, 413 миллиардка чыгарабыз деген доходубузду, расходубузду өзүбүздүн расчёттарыбыз бар. Муну Садыр Нургожоевич өзү өлкөнү жетектеп туруп, өкмөттү жетектеген үчүн тез-тез чечимдерди кабыл алган үчүн болуп атат. Жанагы сиз айтып аткан алсыз дегенге мен толугу менен кошула албайм. Колдон келген аракеттин баарын жасап атабыз. Азайтууга, ошону жок кылууга, бирок таптакыраларды жеңип алабыз деп, же болсо жеңдик деп мен азыр айта албайм. Андай жат көрүнүштөр бар. Ал эми Алла Таалам жаратылышта жараткан өзү билет эми. Кимди кандай кылып жазалайт, кайсы өлкөгө кандай эмнени берет, ал жерге кийлигишпей эле койсок деген өтүнүч бар эле да. Рахмат. Рахмат.